Kornel Makuszyński. O tym, jak krawiec pan Niteczka został królem. W miasteczku Tajda-Rajda mieszkał krawiec, pan Józef Niteczka. Miał bródkę taką jak cap i wciąż był wesoły. Chudy był bardzo. Każdy krawiec na świecie jest chudy, bo tak już jest, gdyż krawiec przypominać musi igłę i nitkę. Byłby sobie żył szczęśliwy, gdyby nie jedna cyganka. Zraniła się ona w nogę, a rana była bardzo wielka. Niteczka ślicznie jej zacerował skórę, tak że nic nie było widać. Z wdzięczności wróżyła mu ona z ręki i powiedziała tak. Jeżeli wyjdziesz w niedzielę z tego miasta i będziesz szedł wciąż na zachód, zajdziesz wreszcie tam, gdzie cię obiorą królem. Niteczka bardzo się z tego śmiał. Ale tej nocy śniło mu się, że w istocie został królem i z wielkiego dobrobytu tak utył, że wyglądał jak ogromna beczka. Zbudził się i myśli. A może to i prawda? Kto wie? Wstawaj no, panie Niteczka, i idź na zachód. Wziął zawiniątko, 100 igieł i 1000 kilometrów nici. Wziął naparstek, żelazko, nożyce bardzo wielkie, i poszedł między ludzi pytać, jak to się idzie na zachód. Nikt tego nie wiedział w miasteczku Tajda-Rajda, aż jeden stary człowiek, który miał 106 lat, pomyślał i powiada. Zachód to pewnie jest tam, gdzie słońce zachodzi. Więc pan krawiec Niteczka poszedł w tę stronę. Niedaleko uszedł, aż tu zrywa się wiatr w polu, nawet bardzo niewielki, ale ponieważ pan Niteczka był niezmiernie chudy, więc go wiatr porwał. Zakręciło mu się w oczach i nie wiedział, co się z nim stało. Patrzy pan Niteczka i widzi, że jest wśród zboża i że go wiatr rzucił w ramiona stracha na wróble. Pan Strach był bardzo elegancki. Miał trochę tylko podarte spodnie, zieloną kurtkę i połamany cylinder. Miał dwie nogi z patyków i z takich też patyków dwie ręce. Niteczka zdjął czapeczkę, skłonił się nisko i powiada cienkim głosikiem. Moje uszanowanie szanownemu panu. Przepraszam, jeśli panu nastąpił na nogę. Jestem pan Niteczka, krawiec. O, bardzo mi przyjemnie, odrzekł Strach na wróble. Poznać tak miłego człowieka. Jestem hrabia Strach. Herbu 4 patyki. Uważam tu, aby wróble nie kradły pszenicy, ale mało się nimi zajmuję. Jestem niezmiernie odważny i chciałbym walczyć tylko z lwami i tygrysami, ale one tego roku rzadko przychodzą jeść pszenicę. A dokąd to pan idzie, panie Niteczka? Pan Niteczka znowu się ukłonił i podskoczył 3 razy, bo był bardzo uprzejmy i wiedział, że wielcy panowie tak się sobie kłaniają. Dokąd ja idę, panie hrabio? No, idę tam, gdzie zostanę królem. Czy być może? A jakże? Ja się urodziłem na króla. A może pan, panie hrabio, pójdzie ze mną? No, będzie nam weselej. Dobrze, odrzekł Strach na wróble. Już mi się sprzykrzyło. Ale niech pan, panie Niteczka, troszkę mi poprawi i pozaszywa ubranie, bo chciałbym się gdzieś po drodze ożenić, więc muszę być przystojny. Z miłą chęcią, rzekł Niteczka. Wziął się do pracy i za godzinę Strach na wróble miał śliczne ubranie i cylinder prawie jak nowy. Idą, idą, idą i pewnego razu dowiedzieli się, że król umarł w Pacanowie. Więc skierowali się do tego wspaniałego miasta, w którym są słynni kowale, co kują kozy. Wędrowali 7 dni wśród rozmaitych przygód, wreszcie ujrzeli miasto. Ale zdumieli się bardzo, jaż przystanęli z podziwu. Na całym świecie była pogoda, tylko nad tym miastem okropny padał deszcz i z nieba lało jak z cebra. Ja tam nie pójdę, powiada Strach, bo mi cylinder zmoknie. A ja nie chcę być nawet królem w takiej wilgoci, mówił krawiec. Lecz z miasta już ich dojrzeli i tłum ludzi wybiegł do nich. Burmistrz przyjechał na podkutej kozie i wszyscy w płacz przed nimi. Panowie wielmożni, może wy nas poratujecie? A cóż wam się stało? Pyta Niteczka.
Potop nam grozi i zagłada. Król nasz umarł tydzień temu i od tej chwili straszliwy deszcz pada na nasze wspaniałe miasto. Nie można nawet ogniska rozpalić w domu, bo tyle wody leci przez komin. Zginiemy, wielmożni panowie, zginiemy! Zawiedli ich w wielkim deszczu do córki nieboszczyka króla, ona zaś, ujrzawszy Niteczkę, zawołała. Ach, co za przystojny młodzieniec! On podskoczył 3 razy bardzo wysoko i rzekł. Czy prawdą jest, królewno, że wyjdziesz za mąż za tego, co deszcz zatrzyma? Tak, przysięgałam. A gdybym ja to zrobił, dotrzymam przysięgi. I królem zostanę? Pytał Niteczka. Zostaniesz, piękny młodzianie. Dobrze, zawołał krawiec. Idę zatrzymać deszcz. Mrugnął na hrabiego Stracha i poszli. Całe miasto, pełne nadziei, wyległo chcąc zobaczyć ten wielki czyn. A Niteczka szedł pod parasolem ze Strachem i tak sobie mówili. Słuchaj, Strachu, jak to zrobić, żeby ten deszcz przestał padać? No, trzeba zrobić pogodę. No ale jak? No pomyślmy. Myśleli 3 dni, a deszcz leje i leje i leje. Nagle pan Niteczka uderzył się w czoło, beknął z radości jak koza i zawołał. Wiem, skąd ten deszcz pochodzi. No skąd? Z nieba. Mruknął Strach. Taki mądry to ja też jestem. Pewnie, że nie pada z dołu do góry, tylko odwrotnie. Tak, rzekł Niteczka. Ale dlaczego on pada tylko na miasto, a gdzie indziej nie pada? No, bo gdzie indziej jest pogoda. Głupiś, panie hrabio, rzekł krawiec. Ale powiedz mi, od jakiego czasu pada ten deszcz? A, powiadają, że od czasu, kiedy król umarł. A widzisz, ja już wiem wszystko i sprawa jest taka. Król był tak wielki i potężny, że kiedy on umarł, to w niebie zrobiła się dziura. O, to prawda. Z tej dziury lunął deszcz i tak będzie padał do skończenia świata, jeżeli się tej dziury nie zaszyje. Pan Strach szeroko otworzył oczy i rzekł. W życiu moim nie widziałem tak mądrego krawca. Ucieszyli się bardzo, poszli do burmistrza i kazali ogłosić, że pan Niteczka, obywatel miasta Tajdarajda, obiecuje, że deszcz przestanie padać. Niech żyje pan Niteczka, niech żyje, niech żyje, krzyknęło całe miasto. Wtedy Niteczka kazał przynieść wszystkie drabiny, jakie tylko były w mieście, razem je związać i przystawić je do nieba. Sam wziął 100 igieł, szpulkę nici, co miała 100 mil, i polazł z tym na drabinę, a hrabia Strach rozwijał nici na dole. Wylazł na samą górę i widzi, że w niebie jest wielka dziura, taka wielka jak miasto. Oddarty kawał nieba zwisł w dół, a przez otwór płynęła deszczowa woda. Wziął się więc do pracy i szył przez 2 dni. Palce mu mdlały od roboty, ale nie ustawał. Żelazkiem potem wygładził niebo i bardzo zmęczony złazi z drabin. A w mieście pogoda śliczna. Hrabia Strach mało, że nie zwariował z radości, tak jak i wszyscy mieszkańcy miasta. Królewna otarła oczy, które już były prawie do połowy wypłakane i rzuciwszy się na szyję Niteczce, ucałowała go serdecznie. Niteczka był szczęśliwy. Aż patrzy, a tu burmistrz i rajca niosą mu złote berło i koronę wspaniałą i wołają. Niech żyje król Niteczka, niech żyje i niech będzie mężem królewny i niech panuje szczęśliwie. Toteż panował długo wesoły ten król, a w państwie jego nigdy deszcz nie padał. Zaś przyjaciela swego mianował wielkim strażnikiem państwa, aby odpędzał wróble od królewskiej głowy.